Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк, Арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк. Аңра айыуҙан Уралдағы ҡурҡҡандай, Эй, туғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Илтифат ит, уҡыуҙалыр шәрәфәттәр, Йәһиллектән килә ятыр ҙур афәттәр. Уҡығандар күктә осор, һыуҙа йөҙөр, Юҡтыр унда әүлиәлек кәрәмәттәр. Уҡығанға был донъяла жәләл булыр, Харам тигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Ырыҫ дәүләт шишмәһен асам тиһәң, Ғилем, һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Алтыға берҙе ҡушып, һан ун булмай, Сәғәтте алға бороп, көн-төн булмай. Белемлелек арыҫландан көслө батыр, Шуға атланмай һинең төшөң һис өн булмай.